إلى أن ضر حسين وحبيبنا وشفيعنا قدوة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أن ضر سلام وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين وسلمان الأحياء والدينا ومشايخنا كرم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من علينا بفضله وكرمه وبركاته ورحمته ومغفرته ورضوانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وشرف وكرم وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح العارفين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا واهد قومنا فإنهم لا يعلمون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم يا دافع البلاء والوباء والأسقام والنقم ادفع عنا البلاء والوباء والأسقام والنقم، وعن أهلنا وعن أولادنا وعن قريتنا وعن بلادنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا، اللهم عافنا في أرواحنا وقلوبنا وأجسادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ولوالدينا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا افتح بيننا بين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أمين يا رب العالمين. Bahagia tuan-tuan, tuan kuasa, tuan-tuan berkata-kata. Tuan-tuan, puan, hadirin hadirat, mukminin mukminat, para tetamu Allah, tamu-tamu syurga yang bahagia dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah, tuan-tuan, puan, sebiasa kita mula kuliah pengajian kita dengan zikrullah dan dengan salawat salam kita pada baginda Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberi kita rahmat, keberkatan, keampunan, syafaat dunia akhirat insyaAllah. وَحَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ
الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وجلائها اللهم صل على طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد والشفاء ونور الأبصار وجلائها اللهم صل على طب القلوب ودوات وعافية الأجساد والشفاء ونور الأبصار وجلائها اللهم صل على اللهم بالقلوب ودوات وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله wa syukurillah. Sama-sama kita sentiasa mengungkapkan kalimah puja-puji dan syukur kita yang hanya milik Allah Subhanahu wa taala di atas segala pemberian dan kurniaan nikmat rahmat Allah. Lebih lagi Allah memilih kita dengan hidayah, petunjuk dan taufik iaitu kekuatan dan dorongan yang menyebabkan kita sentiasa berada atas jalan ketaatan, jalan ibadah, kebajikan amal soleh, jalan ketakwaan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah kekalkan hati jiwa kita dengan sentiasa istiqamah, sentiasa cinta pada majlis ilmu, taman-taman syurga, bahkan cinta pada ilmu dan amalan sehingga akhir hayat kita bertemu Allah SWT insyaAllah. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Tuan-tuan bahasa jamaah hadirin hadirat. Mu'minin mu'minah. Tama Allah. Tetamu taman syurga bahagia rahmat ya Allah SWT. InsyaAllah kita sambung perbincangan kita pada malam ini dalam
kitab yang pertama, yaitu dalam bab mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita sebut di awal perbincangan kita dulu, mukjizat baginda Nabi yang salam ini adalah di antara persoalan yang berkaitan dengan beriman dengan perkara-perkara kenabian. Beriman dengan perkara-perkara kenabian, an-nubuwat. Ya. Baik. InsyaAllah sebelum itu, untuk puan kita sama-sama kesempatan malam ini kita dengar sikit qasidah salawat dan puji Nabi yang salam. Jadi sampai oleh anak anda, Ustaz, iaitu Muhammad Jibril Al-Mubarak, yang sama-sama kita, saya sekala beliau dihadir ini, kita dengarlah sikit qasidah. Baik haluan telinga kita, moga ada keberkatan. InsyaAllah. والهوى نادانا
Berjalan condongnya ke hadapan.
Tuan-tuan muslim semak yang bahagia dan rahmati Allah sekalian, kita sambung mengenai tajuk perbezaan mu'jizat dengan irhas. Siapa yang ada kitab, tuan-tuan buka pada muka surat 6. Muka surat 6. Ada beberapa istilah yang lain. Perkara yang mencari adat ataupun luar biasa yang pelik. Selain daripada mukjizat, disebut dengan irhas. Irhas. Dan kita akan jumpa lagi istilah yang lain. Pada tajuk depan, juga perbezaan antara mukjizat dengan karamah. Perbezaan antara mukjizat dengan sihir. Perbezaan antara mukjizat dengan silap mata. Ada tak silap mata?
Jadi kita akan jumpa insya-Allah apa perbezaan untuk kita lebih jelas apa dia yang kita mukjizat tadi. Baik. Sebagaimana sudah dijelaskan sebelumnya, mukjizat adalah disertai dengan pernyataan risalah dari seorang utusan Allah. Itu kita maklum dah. Mukjizat ni dia akan berlaku kepada orang yang mendakwa kerasulan. Ya? Jadi bila dia mendakwa bahawa dia rasul, maka Allah bagi mukjizat kepada dia sebagai bukti dan penguat bahawa beliau adalah seorang rasul. Ya? Sopo kita lah tuan-tuan dan puan, kalau ada orang ramai dia mengaku dia utusan raja. Dia kata dia main ni, dia utusan raja. Dia kata mana bukti? Raja akan beri kat dia sesuatu, mungkin sijil ke, ataupun kad ke, contoh kan. Atau kalau dulu dia bagi cop. Nah, dia ada cop mohor. Cop mohor tu, bukti. Mengatakan bahawa dia ada wakil kepada raja. Dia ada bukti tu, orang percaya lah. Orang nak tekan dia. Mana dia hang bukti kita hang wakil pada raja? Raja mana? Dia tak boleh tunjuk bukti. Lagi kita Raja Gopal. Apalah otak hang. Ada buat main-main. Ya? Jadi untuk apa? Maknanya nak akui sesuatu, mendakwa sesuatu, maka mesti dia kena ada bukti. Begitulah dengan Rasul yang mana mereka mengakui bahawa mereka adalah utusan Allah dan Allah Ta'ala buktikan dan kuatkan mereka dengan mukjizat. Maka hal-hal yang luar biasa yang Allah takdirkan terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesudah beliau menerima wahyu dan sesudah Al-Quran diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang dijelaskan pada firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir. Sadaqallahul azim. Maksud ayat ini, wahai orang yang berselimut, bangunlah serta berilah peringatan dan amaran, yakni kepada umat manusia. Surah Al-Muddassir ayat 1 hingga 2. Jadi tuan-tuan dan puan, bila mana turunnya wahyu, yang kita pun mungkin tuan-tuan bisa dengar dah, cerita kisah turun wahyu apa semua ni, sebenarnya diceritakan dalam dalam ceramah ataupun tazkirah dalam bab nuzulul Quran. Nabi, dia takut. Jadi gementar, dia gerun. Seram sejuk. Sebenarnya Nabi bukan penakut. Nabi seorang jiwa yang sangat kuat. Jiwa yang kental. Tapi oleh kerana berlaku peristiwa ni, Allah jadikan sebab. Nabi bahasa entah apa. Satu macam perasaan. Tak pernah rasa. Ya. Lari turun daripada Jabal Nur, daripada bukit Gua Hira. Zammiluni, dasiruni. Suruh saya dah kharjah selimut. Habis itu digelakkan Nabi itu dengan atau nama Nabi SAW. Banyak tuan-tuan nama Nabi tu sengah ulama senaraikan sampai 20 nama. Yang kita ratus nama apa dah. Antaranya Al-Muddassir. Itu nama gelaran bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia Al-Muddassir? Orang yang berselimut. Satu nama yang mulia. Sebab selimut itu kerana apa? Selepas daripada menerima pertabalan atau menerima wahyu dan merupakan pertabalan baginda menjadi rasul. Tapi kalau kita orang panggil orang selimut, tak guna orang tuan. Tu, duduk selimut lagi tu. Tu tanda apa orang kita ni? Penjagaan. Orang mangkit pi duduk buat kerja, dia duduk lagi sentung ni. Duduk berselimut orang panggil tu penjagaan nama dia. Jadi hak nama Nabi ni satu kemuliaan. Al-Muddassir. Satu kemuliaan. Ada kisah, ada peristiwa dia. Baik.
Jadi selepas daripada turun wahyu itulah maknanya baginda Nabi memulakan dakwah. Malam nuzul Al-Quran itu adalah malam pertabalan baginda menjadi rasul. Selepas itu maka Nabi pun mulalah dakwah. Mula seru. Allah seru. Qum fa'anzir. Bangun dan berilah peringatan. Makna mulakan dakwah. Ya. Begitu pula dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat 125. Ya. Yang bermaksud serulah ke jalan Tuhanmu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan hikmah, kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik dan berbahaslah dengan mereka dengan cara yang terbaik. Itu ayat tu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal ma'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ya. Jadi semua ayat yang Nabi diperintahkan memulakan dakwah, maka Nabi pun terus memulakan perjalanan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka segala kejadian luar biasa yang pelik, yang aneh yang terjadi sesudah itu disebut sebagai mukjizat. Peristiwa yang jadi, yang berlaku selepas baginda ditabalkan menjadi rasul pada malam nuzulul Quran ketika umat baginda Nabi sallam sepakat para ulama 40 tahun. Umur 40 tahun. Kenapa 40 tahun? Kerana umur itu adalah umur yang terbaik, yang cukup matang. Ya, umur yang sudah sampai itu tahap kematangan. Betul orang putih pun sebut apa? Kita kata itu. Yes, let's begin. 40 itu umur kehidupan. Maksudnya itu kehidupan yang matang, yang sudah lalui proses-proses ujian dan dugaan bagainya. Bawah pada 40 ni kadang-kadang dia karut sikit. Tak apa, dia kelangkabut. Siapa ustaz-ustaz pun apa? Bawah 40 tuan, dia kelangkabut sikit je lah. Dia gopoh, dia kelangkabut. Ada cengis macam. Ada, jenis, dia 40 bawah. Tuan, kalau tuan panjang umur, pasti tengok. Ustaz-ustaz umur 40 buah ni. Oi, kalau dia tu ada pahaman-pahaman apa lah. Kan? Oh, dia kau nak hukum bang. Ah, ni bida'ah ni. Tu, tu cengih. Masa dia baru sopa apa orang tu. Rebau nak minyak orang tu. Lepas-lepas tu dia main 40-an tu. Dia lain dah. Dia slow sikit dah. Dia duk kenal banyak tu kan. Duk kenal buat banyak. Dia pun dah pengalaman dah. Macam tu lah. Kalau 40 tu baru dia tahu. Ya. Erti kehidupan sebenar. Jadi, sebab itu ada satu hadis Nabi SAW yang Ustaz pun pernah sebut. Kita ulanglah sebagai peringatan kita kan. Satu hadis Nabi SAW. Nabi kata, ketahuilah bahawasanya, barang siapa yang sudah mencapai umurnya 40 tahun, tetapi kejahatannya lebih banyak daripada kebaikannya, maka elok-eloklah dia bersiap sedia untuk masuk api neraka. Na'udzubillah. Itu Nabi sebut. 40 tahun dah, tapi jahat tu banyak benda baik. Elok orang Nabi kita siap sedia untuk neraka. Itu peringatan. Maknanya, naik 40 tu, kena bagi baik banyak daripada kejahatan. Jahat ada juga manusia, tuan-tuan. Nama manusia ni, dia tak lepas daripada dosa. Dosa tu ada, tapi hak baik tu banyak. Hak dosa tu adalah, dia dobat juga minta ampun buat semua kan, bagi manusia ni. Jadi, begitulah yang kata Nabi. Salah umur 40 tahun, satu umur yang sudah mantap. Yang kemah dah. Allah bekalkan jiwa yang hebat pada Nabi SAW. Maka baginda pun menyeru dakwah. Selepas itu, adalah benda-benda yang pelik. Yang mencari adat, yang aneh yang berlaku pada Nabi SAW. Itu disebut sebagai mukjizat. Ini abang itulah. Dan mukjizat ni pula untuk tuan-tuan kita akan jumpa nanti dia ada berapa bahagi, berapa jenis ada disebut. Baik ni kita nak cerita hak beza dia dulu dengan irhas. Allah Subhanahu Wa Taala hendak memunculkan mukjizat itu ke hadapan manusia
sebagai bukti bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus kepada umatnya membawa kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah zahirkan mukjizat tu untuk apa? Supaya manusia dapat tengok bukti kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bawa kebenaran, ya, membawa kebenaran, ajaran yang benar. Oleh sebab itu mereka wajib mengikuti dan membantu perjuangan baginda serta mengikuti cahaya yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila nampak dah kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka wajib kena beriman, wajib kena ikut, kena taat, kena patuh, bahkan kena memperjuangkan apa yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ni tahu pasal apa Islam ni nampak lemah. Orang nak pelekeh Islam. Pasal apa? Pasal hari ni ramai orang ni tak mau berjuang agama. Dia pun tak mau berjuang menegakkan agama. Biar orang pelekeh orang nak pemin agama dia. Jadi kita dalam hati kita, kalau kita umat Nabi Muhammad SAW betul-betul, umat dakwah, songkongnya ada di hati jiwa kita, niat kita, nak berjuang macam Nabi dan para sahabat berjuang. Itu bom umi sejati. Kata-kata makik tidur, lepas tu duduk cari nak penuh temolok kita, ya. Sopan macam burung. Keluar, kebang, pergi cari makan, balik. Kau nak suka. Itu Allah sebut dalam Quran. Ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Ini Allah kata. Mereka makan minum. Nah, macam mana binatang-binatang ternak makan minum. Tak ada apa lah hidup. Sehingga orang menghina agama Allah pun. Tak ada bahasa apa. Jangan hina pak aku tu lah dia kata. Pak dia besar lagi pada agama. Tuhan. Hina pak aku. Kan? Ini nak cerita kata agama Allah ni. Sebab itu diletakkan perjuangan. Memperjuangkan apa yang diperjuangkan oleh baginda Nabi SAW itu adalah satu kewajipan bagi seorang mukmin, seorang muslim. Ada yang saya tengok di video YouTube ke apa? Mereka di Korea Selatan. Tu kita alhamdulillah tuan boleh beramal dengan Islam dengan orang kata apa aman damai songkongnya. Ya. Depa di pulau. Tu di belah Korea Selatan tu masuk Islam di pulau. Dan diletakkan kepala khinzir depan masjid. Bahkan dibelah khinzir depan masjid supaya orang akan jauhkan daripada Islam. Oh berat tuan. Tu kita tengok. Kita sambil sebutlah. Tu di India. Sampai pangkat hari ni orang Islam tu dah ditekan. Ya, tuan-tuan. Macam-macam ada berlaku orang ni. Di Palestin tu tahu dah lah. Tu memang kita duk tahu dah. Jadi banyak tuan-tuan dan puan sekalian. Contoh hari ni kita kena ada niat lah hati kita. Nak memperjuangkan agama Allah Subhanahu taala. Tidak ada perjuangan lain lagi. Yang kita sebut iqrar kita dalam sembahyang. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu yang kita iqrar. Ya, seluruh hidup kita, mati kita hanya kerana Allah Tuhan sekalian alam. Ya. Para ulama sepakat mengatakan mukjizat menempati posisi perkataan atau pernyataan Allah kepada umat manusia. Mukjizat yang Allah bagi dekat para Nabi Rasul ini, khususnya pada baginda Nabi Muhammad SAW, seolah-olah kedudukan mukjizat tu macam mana satu ungkapan Allah. Kalau kita nak faham, kata seolah-olah Allah berkata dengan mukjizat tu, jadi satu mukjizat, seolah-olah berkata apa? Hamba ku ini benar.
dalam segala pesan yang dia sampaikan datang daripadaku. Simbolik dia macam itulah. Seolah-olah nak habaq. Hamba aku ni orang yang betul. Utusanku yang bawa kebenaran yang datang daripada aku untuk kamu ikut wahai manusia. Soalan macam itulah. Kedudukan mukjizat tu. Ya. Adapun irhas sama-sama kejadian luar biasa juga. Irhas pun kejadian luar biasa. Irhas tu pun benda pelik, benda aneh. Mencari adat. Tetapi itu terjadi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum menerima wahyu dan belum diangkat sebagai Nabi. Tu beza dia. Irhas ni dia berlaku masa tu Nabi tak jadi Rasul lagi. Makna umur 40 ke bawah. Umur Nabi SAW 40 ke bawah. Jadi benda-benda pelik-pelik berlaku. Itu dia panggil irhas. Beza dia tu ya. Sebelum Rasulullah SAW bercakap kepada umat manusia, sesungguhnya aku datang membawa pesan kebenaran dari Tuhan kamu. Maknanya sebelum baginda Nabi mula dakwah. Irhas sering terjadi pada Rasulullah SAW. Bahkan sebelum Nabi SAW lahir ke dunia ini. Tuan-tuan. Bahkan sebelum Nabi lahir lagi. Irhas sudah berlaku dah. Nah. Apa contoh? Tuan-tuan yang kata sebelum Nabi lahir tu. Contohnya, antara lain kehancuran pasukan bergajah ketika hendak menghancurkan Kaabah. Tu. Tentera bergajah. Nah. Nak runtuh Kaabah, kerja itu berlaku dalam tahun yang sama dengan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat kata kejadian itu berlaku, ada banyak pandangan lah. Lebih kurang 2 bulan atau 60 hari sebelum kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Nabi masa itu umur 7 bulan dalam kandungan ibu. Berlaku peristiwa Abrahah yang main nak runtuh Kaabah. Tuan-tuan apa? Berlaku satu peristiwa. Itu benda pelik. Bagaimana Abrahah yang bawa tentera yang paling besar di zaman itu, tentera bergajah. Oi, masa zaman tu tak boleh lawan tuan-tuan, tentera bergajah ni tak boleh lawan. Nah, dia bawa main macam kereta kebai lah. Zaman lah tank apa tu. Kan? Kereta kebai. Tuan-tuan puan. Tuan-tuan boleh pergi lawan kereta kebai. Ya? Bawa mertun jenuh pergi ketuk. Orang saya bawa kereta kebai. Ya? Saipak buat sakit gigi kita. Nampak kereta zaman tu gajah lah. Oh, dia bawa tentera darat yang hebat. Dia tak tahu Allah Ta'ala tu lagi maha berkuasa atas segala sesuatu. Lagi maha hebat. Dia hantar tentera darat, Tuhan hantar tentera udara. Mana lari mana? Tairan Ababil. Berlaku peristiwa tu lebih kurang 60 hari atau sebagai riwayat kata 50 hari. Atau kata sebagian kata 40 hari. Sebelum kelahiran Nabi SAW. Suatu yang mengejutkan seluruh semenanjung Arab. Tentera Abraha ni, dia nak main ke Kaabah tuan-tuan. Banyak dah raja-raja yang apa nama ni, sebelum perjalanan dia tu, dia lintas negeri-negeri tu, banyak raja-raja yang dah sekat dia. Tapi semua kalah. Nak menang macam mana dia bawa gajah? Mereka tak kat bawa unta kemerih, tak kat kuda, tak kat ibarat arti dia. Gajah dia rempuh untuk orang puan. Kalah. Semua kalah. Melainkan bila dia main, depan dengan Kaabah, ke Baitullah. Allah Ta'ala nak tunjuk. Yang pertamanya, ketua kepada gajah-gajah ni, dia ada ketua dia. Ada sebagian yang nama dia Mahmud. Mahmudah. Ya? Jadi, gajah ni, dia tak mau main. Dia pusing nak patah balik. Dia pun heret dia. Heret. Ya? Pukul tiba dia. Dia pusing patah balik. Tak mau.
Maknanya gajah pun kenai rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kalau ada orang tak kenal rumah Allah, kita teruk pada gajah. Gajah apa kenal yang orang pandang? Gajah mata halui. Ya. Halui-halui pun kenal rumah Allah. Kemudian, bila mana dia teruihkan juga tuan-tuan untuk runtuhkan Kaabah ni, maka Allah Ta'ala datangkan bala tenteranya, iaitu burung-burung yang membawa batu min sijji. Batu berbakat api neraka. Berlaku peristiwa tu pada tahun kelahiran Nabi SAW. Sebab itu, kita tahu tuan-tuan, tahun Nabi lahir digelak dengan tahun apa? Tahun gajah. Tahun gajah tu pasal peristiwa tu. Tuan-tuan jangan duk pergi kelebek bila kalender Cina pula. Sekali duk pergi parti aku tahun kan, tahun 50 ke, tahun 67 ke, tuan-tuan duk pergi tengok kalender Cina. Tengok-tengok tahun naga, patut cengai babi dah tahun naga. Tengok-tengok tahun kambing, patut cengai mandi. Ada lagu tu lah orang tu kan. Tengok-tengok tahun lembu, bodoh macam lembu. Kan? Tengok-tengok pula tahun hidung kemek tu. Dia tutup tu, tak tengok dah kalender tu. Datang hidung kemek. Kena tahun tu, tuan-tuan, cengak tu. Jadi bukan tahun kalender Cina tu. Ni tahun yang gajah tu maksud peristiwa yang berlaku kepada baginda Nabi SAW. Itu irhas. Ya. Kisah dia tuan-tuan boleh buka lah dalam kitab-kitab, dalam buku-buku sirah pun ada. Ustaz sebut cara ringkas. Bagaimana Tok Wan Nabi bermunajat kepada Allah SWT. Tak boleh, nak lawan tak boleh. Mana kan Tok Wan Nabi ajak, masa tu mak Nabi, Siti Aminah pun mengandung. Kita kata lebih kurang 7 bulan lah, mengandung. Lari naik bukit semua. Dia dah mai berunding dah. Abraha ni. Dia panggil Tok Wan Nabi. Abdul Muttalib. Jumpa di Taif. Dia transit di Taif. Dia suruh, dia hantar spy-spy dia pergi check tengok. Siapa ketua di Mekah? Pengulu. Siapa, apa kekuatan tentera? Mekah ni ada tentera berapa ribu orang. Apa kekuatan dia? Oh, dia suruh check tu. Spy dia balik abang. Dia pakai ada apa? Pok-pok ni. Kan? Tak ada tentera ke, tak ada apa yang aku nak apa nama perang kita sesungguh ni. Ketua dia siapa dia? Abdul Muttalib. Baik, dia kata aku nak jumpa Abdul Muttalib. Ya Allah. Muttalib pun pergi. Dia tengok-tengok Tok Wan Nabi ni tuan-tuan, Abdul Muttalib ni orang yang ada haibah. Dengan muka dia, dengan tubuh badan dia kan, nampak. Nampak. Abraha ni dia orang Habsyah, orang kulit hitam. Dan sebenarnya tar hidung dia tu ada sikit rompong tu, dia Abraha al-Ashram, hidung dia tu ada sikit rompong. Maka diterjemahlah, ada juru bahasa lah terjemah. Tanya Abu Talib sekian-sekian. Dan Abu Talib kata, wahai Abraha, aku dapat maklumat tentera kamu telah mencuri unta aku 200 ekor. Dia tahu, wahai Abraha, hang suruh mereka lepas balik. Bagi balik unta-unta aku. Hang tak ada hak nak pergi curi unta aku. Siapa? Abraha kata, wahai Abu Talib, aku main ni nak runtuh Kaabah. Hamba kata Kaabah tu Baitullah. Aku nak runtuh. Abu Talib kata, hatu hamna pasal. Tapi aku nak balik unta aku. Abraha heran. Dia kata heran sungguh lah Abu Talib ni pengulu Mekah. Dia duduk kira unta dia. Orang sebut nak runtuh Kaabah. Dia buat tak hati. Dia duduk kira unta dia. Akhirnya Abraha tanya dia, gua yang Abu Talib. Aku heran hang ni. Hang pengulu Mekah. Hampa penjaga Kaabah. Pasal apa bila aku sebut nak runtuh Kaabah, hang buat macam tak apa saja je. Tapi hang kira unta hang. Dia tahu, wahai Abraha, unta yang hang curi itu adalah milik aku. Tetapi Kaabah yang orang tu itu bukan milik aku. Kaabah ada pemilik dia. Sahibul Kaabah, Rabbatu Hazal Bait. Jadi bukan raja aku. Hang nak pergi untuh, hang pergi untuh. Tapi hang nak berdepan dengan tuan kepada rumah itu. Ha, tu dia. Abu Talib.
Kata dia, aku tak kisah nak pergi untuh, pergi untuh. Tapi untuh apa lagi balik? Jadi kalau untuh dia, apa saya apa? Nah, abang kata, rumah Baitullah bukan milik dia. Ha, nak cerita tu lah. Dia yakin bahawa, hantarai pergi nak tengok air dia, bah. Tuan-tuan puan sekalian. Tapi hari ni timbul satu berita, Allah Alam lah, kita pun tak tahu betul tak betul, tapi pasal macam tu saya ada orang masuk dalam YouTube lah, apa video banyak eh. Saudi ni dah bina satu Kaabah lagi. Tapi tak sebut Kaabah lah. Tapi bentuk dia macam Kaabah. Nah. Dah warna mah, tak silap warna macam mah. Dia bertunjuk Allah Alam. Jadi kita pun tak tahulah konsep dia apa, tujuan dia apa semua tu kan. Tapi kalau dengan tujuan dia nak tarik perhatian orang, seolah-olah nak lenyapkan Kaabah daripada hati jiwa manusia, ha, tunggu. Ha, ni burung apa pula tak tahu nak main, kan? Ha, dulu burung ababil, hari ni kita tak tahu. Jadi masa pelik-pelik dah zaman lah ni berlaku pelik-pelik. Ha? Dia buat yang tanah harap, mudah-mudahan. Buat kuil ke, berhala ke apa, orang tunjuk, orang duk tunjuk. Kita pun tak tahu. Ha? Ha, dia punya konsep dia, dia punya tujuan dia dan sebagainya. Allah Alam lah. Itu cerita-cerita kita, kita dapat maklumat. Ini kan tuan-tuan puan, dunia tanpa sebadan. Tuan buka apa mana ada cerita macam-macam. Kemudian cerita Irhas ni tuan-tuan puan, bahkan ada riwayat menyebut, menyebutkan itu terjadi di malam yang sama dengan kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini juga disebut Irhas. Ada peristiwa yang terjadi pada malam kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada tuan-tuan akan dengar cerita pelik-pelik. Contohnya, contoh yang lain. Hentakan atau benturan yang hebat dirasakan oleh Raja Parsi iaitu Kisra. Kisra itu gelaran kepada Maharaja Parsi. Yang disertai keruntuhan kekuasaan tanpa ada faktor yang secara logik dapat menyebabkan sampai semenikian rupa. Maharaja Parsi, istana dia tuan-tuan, bergegar. Kotak. Mereka bina dengan konkrit tu. Mereka canggih zaman tu, hebat. No? Tapi istana tu boleh sengit. No? Tiang tu. Macam mana berlaku pada malam kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tanda. Ha, itu sebahagian tanda. Ha? Dan terpadamnya api sembahan bangsa Parsi ketika mereka tidak menyangka sama sekali. Ada sebagian mendapat kata, api yang disembah oleh orang-orang Nasrani, orang-orang apa nama Majusi ini di Parsi, mereka duduk bela api itu selama 1,000 tahun. Api itu tak nak padam. 1,000 tahun api itu tak nak padam. Dijaga daripada turun-temurun. Tetapi malam kelahiran Rasulullah, tak ada angin, tak ada ribut, tak ada apa. Oh, black out. Black out, tuan-tuan. Padam. Mereka perheran. Itu Irhas. Ha? Itu Tuhan nak tunjuk. Tanda. Ada tanda dia. Ha. Selain yang di atas, ada yang terkenal dalam sejarah Nabi Rasulullah bahawa baginda dinaungi awan dan dada baginda dibedah tanpa rasa sakit dan lain-lain. Khusus membahaskan Irhas pada Nabi SAW akan kita bincangkan pada bab yang khusus. Contoh apa kita akan jumpa nanti insyaAllah panjang umur kita ada baca kitab ni, ada satu tajuk. Ni dia sebut cara yang ringkas yang nak bab beza. Tapi cerita Irhas tu, ada satu tajuk khas dalam kitab ni membincangkan mengenai contoh-contoh Irhas yang berlaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan jumpa tajuk-tajuk tu. Ya. Ah, panjang umur tuan-tuan, kalau tak panjang umur baca buku siap buku lah atau umur tak berapa panjang lah. Tuan-tuan baca je siap. Berikut jumpa kan. Irhas ni dia perbahasan dia pada muka surat 189. Saya abang Asia lah. Ya. Muka surat 189. Kalau kita kau tak nak sampai rosak 1.9 ni pasal makan 4-5 tahun buat. Ya? Tapi tak apalah. InsyaAllah.
Ala kulli hal, kejadian irhas itu menjadi bukti nyata yang menunjukkan kebenaran bahawa Rasulullah SAW adalah insan yang kamil, iaitu insan manusia yang sempurna yang Allah pilih dan bangkitkan menjadi pembawa petunjuk bagi segenap makhluk dan rahmat untuk alam semesta. Itulah dia yang di apa nama ni bawa oleh Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan baginda, kebenaran dan agama yang benar, al-haq, nur, itu cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah tuan-tuan, kita akan sambung izin Allah pada penyembah akan datang mengenai perbezaan mukjizat dan karamah. Apa beza pula antara mukjizat dan karamah? Bismillahirrahmanirrahim. Cuba kita sama tengok sikit dalam perbincangan kita. Al-qawlu tam fi ahkam al-ma'mum wal imam. Siapa ada kitab untuk tuan-tuan buka muka surat 124. 124. Permasalahan yang ke-149. Dia sebenarnya, tuan-tuan, macam saya sebut dulu dalam kitab ni, dia banyak lagi permasalahan tu. Dalam kitab asal dia, kitab asal yang dalam bahasa Arab tu, tu ustaz ada kitab Nasrah asal tu. Banyak. Cuma, almarhum Datuk Syekh Zakaria Musa, dia ringkaskan. Dia ringkaskan beberapa masalah yang mungkin terjadi tempat kita. Yang biasa-biasa berlaku. Tapi nak yang dari banyak lagi persoalan-persoalan lain. Cuma yang ni yang diringkaskan kepada kita. Nah? Masalah 149. Sunat menyuruh seorang memanggil imam yang tetap ke masjidnya. Imam, tuan-tuan puan, dia ada dia sebut dalam masjid-masjid yang besar ni, dia ada imam rawatib, ada imam utama, ada imam besar. Kalau masjid daerah selalunya, kalau masjid-masjid daerah lah. Dan kita di Kedah ni, dia sistem lain sikit. Kalau kata Pulau Pinang, dia ada sistem lain sikit. Imam, dia ada imam utama, dia ada imam rawatib, ada atok lah. Betul imam tak teruk sana, tuan-tuan, pasal dia ada imam rotib dan sebagainya. Dia bahagi. Jadi kita di belah Kedah ni, imam dua ada. So dia Bilal. Bilal itu imam dua. Bukan dia Bilal itu kambang saja. Nama yang sebut gelaran Bilal. Tapi dari segi disebut apa nama orang tak apa, dari segi etika kerja buat tu, dia imam dua. Kalau ada bila seorang lagi, imam tiga. Itu sistem dia. Ini contoh imam hak di masjid ni. Di mana juga masjid, kalau ada imam tetap. Kata beliau rahimahullah, jika hadir satu jamaah kepada sebuah masjid yang ada baginya imam yang tetap. Ini bukan RNR. RNR tu dia bukan ada imam tetap, siapa dan nak yang jadi imam. Kan? Jadi, hak masjid ni dia ada imam tetap. Kalau surau pun, kan? Okay, surau pun sengaja tu ada imam tetap. Surau hak yang besar sikit, ramai orang kan. Dan pada waktu hendak didirikan sembahyang, ia tidak hadir ke masjidnya. Jadi masa apa nama ni nak qomat, tengok imam tak ada. Imam tetap tu. Tak ada tu kemungkinan lah. Tuan-tuan apa, kadang-kadang dia tak sihat, dia hidi. Kadang-kadang ada hal apa kan. Banyak sebab lah.
Jadi disunatkan kepada mereka bahawa menghantarkan seorang daripada mereka untuk menjemput supaya ia hadir mengimamkan sembahyang jamaah. Tu kalau imam tu rumah dekat lah. Lepas tu setengah-setengah tempat imam tu tak ada khas macam masjid-masjid yang saya sebut lah. Macam orang ni pada imam rumah imam. Rumah imam tu kan. Dia senang lah pergi otot pintu lah. Kadang-kadang imam pun dia letih telena boleh jadi kadang-kadang. Manusia je kita tuan-tuan. Jadi gerak lah, pergi panggil. Sunat. Sunat pergi panggil. Tapi kalau imam kita pun duduk rumah jauh tuan, you know start pun tu. Bro pun kata hampa tunggu saat tu nak pergi. Selera lah bapak ni. Jadi, nak abang atas sunat panggil tu. Untuk menjemput supaya ia hadir mengimamkan sembahyang jamaah. Dan kalau takut luput waktu sembahyang, maka orang pergi start mutu pergi panggil pun dengan dia ruyuk. Hai, waktu imam tak main, berkata-kata imam, hak pergi panggil pun tak main. Kan? Jadi, pada tahu awak lama. Takut orang tu pun ratai mutu jatuh ke jalan ke apa kan, minyak habis ke apa. Tak tahu. Kita duduk tunggu lama ni. Dan kalau takut luput waktu semayang, tunggu-tunggu sekali lagi, mayang waktu mayang, pakai babi itu saja. Maka disunatkan seorang yang lain mengimamkan sembahyang mereka. Jadi kalau dah kemungkinan imam memang dia tak main atau dia keluarkan sebagainya, ada hal urusan apa, dia tak ada lah. Maka disunatkan di kalangan yang ada tu mengimamkan sembahyang. Jadi lebih lagi siapa dia tuan-tuan puan? Tok Bilal lah. Bilal apa hari tu sakit perut. Tok Syihak. Tok Syihak orang pergi bertunang anak apa semua. AJK. AJK. Jatang kuasa. Tongkongnya boleh jadi imam lah jatang kuasa kan. Lepas ni berkata orang memang syurahat apa tapi. Aku tu aku tak mahu saya orang suruh jadi imam lah apa semua. Allahu Akbar. Tuan-tuan puan, jadi nak cerita kata itu tanggungjawab kita. Ataupun hari tak ada lah. Ada satu orang yang kita anggap yang dia ni seorang yang kita kata apa, ahli agama. Mana faham. Faham selok-belok semayang, bacaan, hukum sebanyak lah. Ta'lim pun tak ustaz pun tapi dia nampak macam dia tu boleh. Bagi dia imam, maknanya kena cari seorang untuk mengimamkan sembahyang. Disunatkan cari satu orang untuk mengimamkan sembahyang. Dan berkata Imam Nawawi rahimahullah, ini ada pendapat Imam Nawawi rahimahullah. Imam Nawawi ini seorang faqih dalam mazhab Imam Syafi'i, alim, faqih, ahli fiqah dan ahli hadis. Jika takut menimbulkan fitnah, maka hendaklah masing-masing sembahyang bersendirian. Kalau takut timbul fitnah, fitnah ni macam-macam lah boleh timbul. Saya kawal hak duk naik tu, oh lama ni baru lah duk. Tahu kata hang duk baru jadi imam tu. La ilaha illallah. Dia timbul nak timbul fitnah tu. Kan? Tak tahu lah macam-macam lah yang kita timbul fitnah ni. Maka Imam Nawawi kata boleh semayang bersendirian. Semayang sendiri. Ilah dia apa dah? Takut timbul fitnah. Tapi kalau tak ada ilah, tak ada lah hukum tu. Maknanya tak ada masalah apa. Orang lain nak jadi imam pun tak ada masalah apa. Disunatkan orang lain nak jadi imam. Tapi kalau timbul fitnah, Imam Nawawi kata, kita pun tak tahu zaman-zaman dulu pun mungkin ada ilah-ilah. Ilah tu sebab yang boleh timbul fitnah sebagainya. Imam Nawawi tak semayang sendiri. Dan disunatkan kepada mereka disunatkan kepada mereka sekiranya imam hadir semayang lah mayang-mayang bahama mayang niri ni mayang. Dia tengok masuk, assalamualaikum. Imam pun main
Disunatkan mereka mengulangi sembahyang mereka dengan berjemaah sertanya. Ulang balik sembahyang, maknanya bekat-bekat. Dah imam main apa semua, ha, kita pun sembahyang jemaah ikut dia. Hadis sembahyang ni tu. Dia dapatlah dua pahala. Tadi pun dapat dah pahala. Hari ni pun dapat lagi pahala berjemaah. Clear lah. Ha, pita ID dia kot. Nombor empat kita ni. Clear dah semua kereta imam. Mungkin tak ada hadis, tak ada hal sebagainya. Ada orang ganti. Ya. Ha. Masalah 150. Tidak makruh makmum yang dibenci oleh ahli masjid hadir sembahyang di masjid. Ha, ni pun timbul yang tuan-puan. Timbul persoalan. Satu orang yang orang tak suka kat dia. Tak tahulah orang tak suka tu sebab-sebab apa semua kan. Ha. Orang tak suka lah kat dia. Hmm. Orang meluat kat dia orang tak suka. Orang benci kat dia. Tapi dia main masjid. Hukum dia apa? Telah dinaskan oleh Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu bahawa seorang makmum yang dibencikan oleh ahli masjid tidaklah makruh ia menghadiri sembahyang jamaah bersama-sama ahli masjid itu. Demikian diterangkan masalah ini oleh pengarang kitab Asy-Syamil dan At-Tatimmah dari kitab fiqah. Ada sebut. Yang itu kita bincang tuan-tuan mengenai imam yang makmum tak suka. Majoriti makmum tak suka. Makruh jadi imam. Tak suka tu pula tengok tak suka siapa. Tak suka saya tu imam ni dia tegas. Dia orang yang orang kata apa, jalan ikut etika dia, peraturan apa semua kan. Oh, tak suka. Ha, tak suka tu tuan-tuan, hatu dia punya pasal. Ya? Ha. Tapi kalau imam tu memang bermasalah, orang tak suka kat dia pasal-pasal bermasalah apa dah, tak kira lah. Ha, tu memang makruh. Ramai orang tak suka. Makruh. Makruh dah gagal apa kan. Ha. Jadi, ada beberapa bahasan, panjanglah bahasan tu. Tapi kita habaklah. Tuan-tuan dalam perjumpaan yang lalu. Hak ni, makmum pula. Masalah makmum. Kalau makmum yang orang tak suka ke dia? No? Tapi, adakah makruh dia main sembahyang? Baca imam. Imam orang tak suka ke dia? Ramai orang tak suka. Kalau sebahagian, tak apa. Ni hak ramai. Tata data sebab-sebab syar'i. Jadi atas sebab syar'i ni maksudnya dia pun kena faham. Tak suka. Saya apa? Ada orang nampak dia masuk kedai karaoke. Imam. Dia nak pi berderas suara ke, nak pi basuh suara ke apa kan. Ada kata dia pi karaoke. Karaoke okay. Lagu-lagu lamalah jenis orang tua-tua ni kan. Kan okey saja. Ha, itu pun makmunuk parti. Tuan-tuan. Ya. Ha, dia kadang jadi perhatian. Tu imam makam diri, makam jalan pun orang tengok. Orang semua orang tengok. Ha, kan benda-benda yang bukan haram pun kadang. Ha. Tapi kan benda-benda tu dia nak jadi isu ke nak jadi apa. Hak ni cerita makmum ni. Walaupun orang tak suka kat dia, orang benci kat dia, dia mainlah semayang. Kerana apa? Tidak makruh. Ya? Dia hadir semayang berjemaah. Sebab jemaah tu satu tuntutan. Fardu kifayah. Fardu kifayah. Dia main jemaah, dia dapat pahala. Hak yang orang benci kat dia tu, hak tu satu hal lain. Hak tu settle lah macam mana pun. Betul lah gunakan. Kalau tak kena gaya ke apa kan. Ha, dia pun kena sedar lah kalau benci dia pasal apa. Mesti dah pasal. Kau betul lah balik. Kau elok balik. Ha? Baik. InsyaAllah untuk apa kita sambung lagi di Zainal Ta'ala pada masalah yang berikutnya. Yang ni ada bahasan yang panjang sikit nanti kita akan bincang. Hukum berimamkan orang yang mengikut imam yang lain. Ada dia hukum pula. Ada hukum dia. InsyaAllah. Allahu a'lam bissawab.
InsyaAllah tuan-tuan dan sebiasa kita sudahi pengajian kita dengan istighfar dan taubat. Munajat kita mohon ampun kepada Allah SWT. Mudah-mudahan Allah sentiasa mengampunkan dosa, kesalahan, kesilapan, kelalaian, kecuaian, kejahatan kita. Allah ampunkan dosa ibu bapa kita, ahli keluarga kita. Allah pelihara kita semua daripada segala azab siksaan. Azab kubur, azab mahsyar, azab api neraka yang tidak sanggup kita menanggung dan menghadapinya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidani ilman nafi'a wa fiqni amalan maqbula wa wahabni rizqan wasi'an wa tub 'alayya tawbatan nasuha wa tub 'alayya tawbatan nasuha astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah min al-khataya ilahi la astulil firda si ahla wa la aqwa ala nari wa jahi Allah fahab li tawbatan wa ufir zunubi fa innaka ghafirul zambil azimi wa haituha syurgamu namun tak pula aku sanggup ke nerakamu Allah ampunkan dosaku terimalah taubatku sesungguhnya engkaulah pengampun dosa-dosa besar dosa-dosaku bagaikan pepasir di pantai dengan rahmatmu ampunkan daku Tuhanku umurku berkurang setiap hari dan waktu dosaku bertambah setiap waktu apalah dayaku wahai Tuhan hamba yang berdosa datang padamu
mengakui dosa-dosa yang telah berlalu. Jika engkau mengampunkan daku, oh Tuhanku, engkaulah yang layak mengampunkan dosa hambamu. Jika engkau tidak menerima taubatku pada siapa lagi tempatku mengadu dan merayu. Tiada siapa lagi tempatku mengadu, ya Allah, dan merayu. Ilahi lastu lil firat fi ahla wala aqwa ala nari jahimi. Allah fahabali taubatan wa Allah zunubi fa innaka ghafirun azim. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah alam wa azmatina qul qul hadha wa sallallahu alazim li wa lakum wa lidayya. Billahi tawfiq ilayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahu hamd. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصدق الله.